Maşallah. Esselamu aleyküm, sayğılı sevgili teleseyircilerimiz, vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun. Yayla boyu programmamıza her zamanki kibi hoş keldiñiz. Sevgili dostlar, güzel böyle nağme ile programmamızı başlayıq. Çalğıcılarımıza huzurıñızda teşekkür etem. Çoq güzel tesirli oldı, hepsi bir-birinden muhteşem. Sevgili dostlar, bugünki programmamıza Osmanovlar ailesi teşrif buyurdı. Ve keliñiz, misafirlerimiznen tanış olayıq. Caferova Anife ablamız bizim Aqmescit şeerinde yaşay ve onıñ yeğeni, yani torunı deyler de ya, qardaşlarınıñ, qardaşınıñ oğlu, bilesiñiz, programmamızda olğan edi. Enver Osmanov, hoş keldiñiz deyim sizlere. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Nasılsıñız, yahşısıñızmı? Şükür, Allağa şükür. Siz nasılsız? Çoq şükür, biz de güzelik. Sizi gördük, daha yahşı Allah olduq. bersin. Cümlemizden, cümlemizden. Men de sizni körip quvandım. E, men daha çoq, biz daha çoq quvandıq. Biz daha Sağ çoq oluñız. quvandıq. Her zaman sizi kibi dostlarımız kelsin. Studiyamız sizi kibi dostlarımıznen dolsun, inşallah. İnşallah. Sevgili dostlar, men Osmanovlar ailesi dedim, amma Caferova Anife abla dedim. Şimdi burada acaba dersiñiz amma, orasını da açıqlayım. Şimdi programlarımızda Enver qardaşımız, onıñ emcesiniñ oğlu, yani kendisi Refat ağamız rahmetliniñ oğlu, onıñ emcesiniñ oğlu, Medat emcesiniñ oğlu Seyran, Seyran kelgen edi ve bizim Zeyni ağamız oğulları ile Kelgen edi buraya Osmanovlar, bilesiñiz, Edem, işte sey, Arsen, Arsen. Arsen, Zeni. Evet, Zeni kendisi zaten. Şimdi bular Osmanovlar ailesi. Hatırlasañız, bir kere de böyle olmuştu, Zeni ağamız bunda oturanda demişti ki, biz beş ağa-qardaş, bir de ablamız, eñ büyügimiz ablamız demişti, ananıñ, babanıñ bir qızı demişti. İşte o vaqıt hem de bir türkü de bağışlamıştı ablasına. İşte o ablası bugün studiyamızda. Yani Osmanova edi amma evlendikten soñ Caferova oldı. Doğrumı? Doğru. İşte hoş keldiñiz tekrar. Sizi körmek ne güzel studiyamızda. Sağ oluñ, bar oluñ, dünya turğance turuñ, bek yahşı peredaça yapasız, Nuredin bey, sizge bek yüregimiz hoş sizden. Alla razı olsun. Mına çalğıcılarımız da maşşalla, maşşalla bek yahşı Yani olara da maşşalla deysiñizmi? Olarğa da aytamız, bek yahşı çalalar, maşşalla, yaş balalar. Evet, sağ olsunlar, sağ olsunlar. Da, sağ olsunlar. Siz de yahşı alıp barasız. Alla razı olsun, çoq sağ oluñız, ablam. İşte siziñ böyle bir güzel-güzel tilekleriñiz, sözleriñiz, dualarıñız, sevgiñiz, sayğıñız bizi işte böyle daa çoq böyle küçlendire, bizge daa çoq böyle küç bere ve şeñlete qalbimizi. Biz de sevindikçe daa güzel bir şeyler yapmaya çalışamız. Siziñ böyle razı olmañız, siziñ böyle begenmeñiz ve sevinmeñiz bize yeter. Biz içün eñ büyük ödül, eñ büyük böyle, yani qazanç odur. Sevgili dostlar, Anife ablamız ve yeğeni ile, Enver ile bugün studiyamızda. Bizim programlarımızı seyretip, işte Anife ablamıznen böyle bir qonuşmamız oldu. Seve-seve programımıza bugün teşrif buyurdı. Anife abla, elbette, biz yeğenleriñiznen qonuşmıştıq, şey yapmıştıq, böyle tanış olmuştıq, misafir, yani bizim seyircilerimiz de tanır. Amma siznen de bir tanışayıq. Siz şu alda, şimdiki vaqıtta bizim Kamenkada, şeerimizde yaşaysıñız, ya, Aqmescitte? Nasılsıñız, aileñiz, evlâtlar, bala-çağa? Bir tanışsaq böyle aileñiznen, ya? Yahşı, tanışırmız. Meni Kamenkada yaşayım, yañğız. Eki qızım bar, eki qızım da evlendirdim, olarnıñ horandaları ayırda. Men ayırda yaşayım. Yaqınlarmı size? Mına, kiçkene qızım ekinci ostanovkada yaşay. Men de oğa üy aldım. İ özüme de otdelno altıncı ostanovkadan üy aldım. Oradasıñız yani. E, orada. Bir malede. Bir malede, Kamenkada, eye. Torunlar da var, torunlardan. Beş torunım var. Ay, maşallah. Üç tane oğlan, eki qız, eki qızımdan. Aha. Soñ torunımdan da üç tane nevara bar. E, torundan torun yani. Da, eki qızçıq, bir oğlançıq. Ay, maşallah. Men özüm. Oquşnı bitirgen soñ, tehnikumnı bitirgen soñ evlendim, Samarqandqa tüştim. Erte evlendim. Onıñ içün men balalarım da erte vaqtına evlendirdim. Özüm de işte mına şimdi torunlarım bar, daa torundan da torun kördim. Ay, maşallah, kendiñiz daa gençsiñiz. Allah uzun ömürler versin. Olardan da torun körüniñiz, görüñiz de ve toylarını da körüñiz inşallah. Er kesge nasip etem. Halqımıznen. E, tilegiñiz öyledir yani. Er kese Allah nasip etsin. Er bir qorandağa, er bir nege, ailege torundan torun körsinler. Oların toyları ile beraber. Da, e, toylarınen beraber, eye. Çoq sağ oluñız, çoq güzel tilektir. Şimdi, asıl, asıl ana-babadan ne yerliydiñiz de, men biraz aqlımdan çıqmış. Men aytırım şimdi. Ana-babadan. Anam Bağçasaraydan, Duvanköy köyünden. E, evet. Babam Kuybışev rayon, Mahuldür köyünden. Ay, sağ oluñız. E, hatırladım, baq. İşte Osman ağamız, işte bular söylemiştiler, işte. Şimdi, ömür yoldaşıñız dünyasını deñişti. Rametli. Allah rahmet eylesin, ruhu şad olsun. Yani aile olaraq şimdi buradan men qızlarıñıza, adları neydi? Susana i Lenara. E, Susana hanım ve Lenara hanım evlâtları ile beraber, e, torunları ile beraber diyecem, episine aileleri ile beraber selâm sayğılarımız olsun. Her kese selâmımız olduğu kibi. Çoq sevindik, abla. Aile güzel, daa da çoqlansın inşallah. Siz aileden deysiñiz ki, anam yırlamayı çoq severdi. Bek seve edi Çünki bu söz eşitmiştik, bizim Zeyni ağamız da söylemişti. Zaten qanda var bu, sizlerin qardaşlarıñız, işte rahmetli Refat ağadır, Medat ağadır, mına hayattadır, Alla uzun ömrüni versin, Zeyni ağamız, işte nasıl onların evlâtları hepsi, işte Köresiñiz de, zincirleme, bir, bir, bir geliyler. İşte, bir-birimizi tapayıq. Bir-bir artından. Evet, Osmanovlar ailesiniñ devamı işte böyle, eñ, eñ büyük ablaları, qardaşlarıñız. Şimdi olar da baqadır, şey, bir torunlarıñız. Soy-sopumız bek çoq, episi baqadırlar. Evet, evet, selâmlar olsun. Babañız keman çalardı, anañız da yırlamayı çoq severdi. Bek seve edi anam. Böyle bir qısqadan bir aytıñız da, siz bir dediñiz ki, evimizde böyle oturırdıq, yırlardılar, yırlardıq, böyle bir dediñiz. Eki ağız aytar mısıñ, orası nasıl? Babam ala kemanesin çala, anam da aş pişire o maalde. İ stolğa donata, men de yardım etem anama stolnı donatmağa. O maalde işte Anam yırlay, men onıñ yırlağanın episi qulağımda. Vot, onıñ şimdi mına yırlağan türkülerin esime ketirip, mına yazıp ta qoydım epsin. Vot. Episi sözlerin bilmesem de, birer kupletin i to bilem. O da yaşlığımda, daa evlenmen edim o maalde, anamnen babamnen yaşağanda. Vot. V obşem, bek sevem tatar türkülerin, oyunların, toyların, mına çalğıcıların. Bir yerde toy eşitsem, Çalınğan toyun. Tez-tez barıp, çapıp barıp bileydim, qaydan kelgen eken bu çalğıcılar, kimlerden eken, meni qardaşlarım çalamı, yoqsam başqaları. Soñ diñlep oturam, a bile, daje men kirmesem de azbarğa. Soñ eger bir, nu, nepravilno bir şey yırla, Yañlış olsa? Yañlış çalsalar, aş nervalanaydım. Raatsız olasıñ. Raatsız olaydım, e. Ana öyle bir Maña bir bizim mına halqım türküleri, narodnıy vot folklor, prâmo bek sevem. Özüm qaltırayım aş. Ay, maşallah, çoq güzel. Bu, bu qanda var. İşte, Allah vergisi, işte bu. Şimdi çalğıcılarımız, baq, ekspert oturuy bugün burada, ha? Bugün. Daa bir şey aytacağım şimdi, mına şu. Biraz daa diqqatlı çalsınlar bugün ya. Fevzi Bilâlov, rahmetli, bizim üyge kelgen edi musafirlikke, semidesâtıy goda. O maalde babamdan soray, men qızıñıznıñ şunı proverât eteyim, qaytarma alıp keterim, dey, oynamağa. Öylemi? Meni proverât etti, vay, bir yahşı oynaysıñ, kettik qaytarmağa Taşkentke, dedi mağa. Babam ayta, keteceñmi, balam? Yoq, baba, qorqam. Ya neden qorqasıñ? O qadar ugovarit ettiler, men razı olmadım. Ketmediñiz, ya? E, yalvardılar, e, ketmedim. Amma neden qorqtıñız o zaman? Yaş edim. Yoq, her şeyde bir hayır vardır yani. Her şeyde bir hayır vardır. A soñ Refatnı aldılar, mına, Refatnıñ babasını. Enver'in babasını. Anda dare çala edi, e. Eki yarım yıl o anda çalıştı, soñ armiyağa ketti Refat. Vot, armiyadan qaytqan soñ toylar çalıp başladılar. Ya, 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 ya. Ah, Babam ne da çalğıcı güzel, ne edi. güzel. Sevgili dostlar, baqıñız, işte, şimdi o. Oynamaq dedi. Baqıñız, oynamaqnı da çoq seve. Elbet, bugün programmımıznıñ soñunda beraber böyle programmımıznıñ soñunda biraz oynarsıñız. Qısmet olsa. Biraz oynarsıñız programmımıznıñ soñunda. Yahşı qaytarmalar çala Erlan. Mına zakonnıy çalarsıñ, biz de oynarmız. Men er vaqıt siziñ programmañıznı aves etip baqam. Men eger baqmasam, şu künü maña nastroyeniyem yoq. Sizlerni baqsam, körsem, gece de turıp baqam povtorlarını. Aş yüregim öse, yahşı olam. Çoq sağ oluñız. Göñlüm köpeyip, Kökke yete. Taşıp tüşip kete. E, kökke yete deysiñ. Kökke yete, e. Her zaman yükseklerde öyle Çin yürekten aytam men bunı Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Men onı çin yürekten aytıldığını eñ az siz qadar bilirim. Çünki siz qadar bilirim, çünki onıñ aytılan aytılışından añlaşılıyor onıñ canı gönülden olduğu. Sağ oluñız. Zaten bizim istegimiz budur. Bizim işte bizim bizim istegimiz bu, niyetimiz bu. Ki halqımız programlarımızda Rahat olsunlar, bütün kederleri unutsınlar ve sevinçlerinden qalsınlar ve o programımıznıñ soñunda da, bittikten soñra da öyle de sevinç devam etsin. Eger öyle yapa bilir isek, demek ki, azçıq bir şeyler yapamız demektir. Doğrumı, Enver? Doğru, doğru. E. Doğru. O, şimdi, Keliñiz, sohbetimiz gene devam eterik de. Refat, ne deysiñ? Birinci... Refatım ya Enverim? Baq, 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 baq. Burası böyle qalsın, baq, qalsın burası. Çünki Envernen laf etende çoq vaqıt Refat deyim. Refat oğlu ya. Da. İşte, Alla onıñ ruhunı şad eylesin, Alla ömrüñi uzun eylesin. Sağ ol. Ondan daha fazla çoq yaşa, hayırlısı ile. Cümle cemaatnen beraber. Enver, ne dersiñ, senden başlayıqmı yırı ya da ki alamızdan? Endi büyükten, büyükten olsun deysiñ. Büyükten olsun endi. Şimdi, öyleyse, öyleyse. Birinci, birinci türküni. Birinci türküyü, sevgili dostlar, Zeyne ağa burada hatırlasañız, ablamıza bağışlayım, çünki ana-babanıñ bir qızı edi, beş oğlan qardaş, bir de qız diye, Men anamnıñ bir qızı edim diyen türküyi bağışlamıştı. İşte bu ablamıza bağışlamıştı. Keliñiz, bugün kendisinden diñleyik onı. Anası da çoq severmiş. O türküyi anañız da çoq severdi, ya? Da, anam çoq türküler bile edi. O, babam o ögrete edi, anam ögrete edi. Öyle mi? E, mına Refat ögrendi babamdan, anamdan o türkülerni. Soñ çalğıcılarnıñ arasından yahşı. Şimdi sabırsızlıqnen bir sizden bu Men anamnıñ bir qızı edim türküsini diñleyik, ondan soñ devam eteyik. Buyurıñız. Men anamnıñ bir qızı edim, Çeberli oldım. Men anamnıñ bir qızı edim, Çeberli oldım. Açılmamış gonce gül. Çoq sağ oluñız. Yahşı oldu mı? E, yahşı oldu, olmazmı ya? Sağ olun. Çoq güzel, çoq sağ oluñız. Elbette, heyecan var da ablamızda, yahşı oldumı, dey. Çoq güzel oldu. Eñ esas bilesiñizmi nedir? Can gönülden. E. Amma ne issettiñiz şimdi yırlayanda? Evelleri hatırladıñızmı? O vaqıtki ailede oturdıqlarıñızı hatırladıñızmı? Da, közüm aldına keldi episi. Öyle mi? Da, öyle. Ay, işte. Это всё из жизни взято. Evet. Вот от нашей вот жизни tatar adamlarınıñ mına bütün Hayatımız. Da, hayatımızdan çıqqan türküler. Evet, aynen öyle. Allah sağlık versin. Yaşayıştan, yaşayıştan. Evet, evet. Hayatın parçası. Türkülerimiz hepsi, Hepsi. hayattan. Narodnıy folklor. Ya, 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 adı üstünde işte. Şimdi, e, ablam, burada biraz evvel siz dediniz ya Samarkand'da evlendim diye. Sizi e, bilirim ki hem de bir siz okuduğunuz mektepten soñ qırmızı diplomnen Da, bitirdiniz. buhgalter olıp. Buhgalter, muhasebeciliğe okudunuz ve nerede okudunuz siz? Men oqudım tehnikumda Ferganada. Ferganada, Da, evet. soñ Farğona. Far, e, planovyy tehnikum, planovyy otdeleniye. Soñ evlendim, Samarkandqa evlenip tüştim. Orada da fabrikada 30 yıl çalıştıñız, öyle mi? 20 yıl fabrikada çalıştım. Ha. 10 yılda mında rayondan barıp üy aldım Qırımğa kelgen soñ. Ha. 20 yıl fabrikada çalıştım, 10 yılda bu yaqta rayonda çalıştım. 30 yıl buhgalter olıp çalıştım. E, onı işte bir hatırlayım da 30 yıl demiştiñiz. Da, 30 yıl. E. Onda fabrikada çalıştıñız ya Samarkandda? E, balaban fabri 33 biñ apaylar çalışa edi anda. E, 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 Bütün büyük. kurtkalar, şubalar tikilgen yerde. Yahşı, Tekstil pek fabrikaydı yahşı ya. çalışa edi. Ama öyle büyük fabrikada siz E. öyle genç qız muhasebeci olaraq o qolay şey degil yani. E. Maşallah ya. Öyle. Yahşı, em tehnikumda yahşı oqudım, qırmızı diplomnen bitirdim. Bu glavbuh meni srazu aldı işke. Anda evlenip keldim. Dokumentlerim ketir dedi, ketirdim srazu trudovойım nem hepsini. Baqtı. Baqtı, srazu oformil. Öyle büyük fabrikada muhasebeci olaraq çalışmaq. Da. Bir, nasıl evlâtlar, torunlar, olarda oquyışları, mektepleri nasıl, güzel mi? E, güzel. Güzel oquylar mı Yahşı, hepsi? E, güzel oquylar. Endi şunda aytırım. Büyük qızım ocapçe. Учитель начальных классов. O da Samarkandda oqudı. Вот. Kiçkene qızım изысканный повар. O. Yahşı aşlar pişire, yahşı oformlение toylarğa çağıralar. Çoq güzel. Lezetli oformlение yapa toylarda. Çoq becerikli Salat, eken de. Becerikli, e. Böyle Sağ çeber. olsunlar, çoq sağ olsunlar. Ne güzel. Вот. Zaten qızlara da öyle yaraşır. Yani birisi balaları em terbiye, bala terbiyesi, em oqutmaq, digeri aşçı. Ne de güzel. Çoq güzel, maşallah. Şimdi, abla, abında Refat abla, baq kene Evet. Refat deyim, baq. Refat olsun aydı. Biyanola, biyanola Refatqa. Mında olğanımızda, şimdi studiyada olğanımız. Şimdi abla, abında Enver Refat oğlu able baqay da. Şimdi siz yırladıñız ya, yerinde oturamay edi o. Aha. Dey, şimdi men yırlayım da, bir baqıñız dey, körüñiz dey de. Şimdi neler neler olacaq dey. Yo, o yahşı Titretecem yırlay. ortalığı dey de. Yahşı yırlay. E, özüniñ gür sesinden. Amma men abında baqayım, türküler yazılı amma. Şimdi men başqa bir türkü, abi mikrofon alır mısın qardaşım bir? Mikrofon al baqayım. Seniñ bir böyle bir küçücükten kördim seni diyen bir böyle bir türküñ var. Öyle onı bir yahşı, güzel. Oturdığın yerde yavaştan onı bir yırlar mısın başta? Ondan soñ diger türkülere keçerek. Ne dersiñiz abla? Küçücükten kördim seni. Sen başla çalğıcılarımız qoşulurlar bir oturdığın yerden. Küçücükten kördim seni, Can yürekten sevdim seni. Var göñlümni saña berdim, Bana o ne oldı? Küçücükten kördim seni, Can yürekten sevdim seni. Var göñlümni saña berdim, Bana o ne oldı? Kalem tutalmam Mektübimi ben yazalmam Sen gelirsin ben varalamam Bana o ne oldu Elimde kalem tutalmam Mektübimi ben yazalmam Sen gelirsin ben varalamam Bana o ne oldu Maşallah. Maşallah. Yahşı türkü. Ya bu şimdi bu türküyü rica ettiğimiz şey bu bu ne yerin türküsü bu? Nu, babam rahmetli, babam rahmetli Türk türküsü degen edi. Men öyle aqlımda. Türk türküsü. Evet, öyle de, öyle aqlımda. Bu şimdi hem Türkiye'de hem de Kırım'da yırlanan türkü işte. Ortak türkülerden. Kırım'da ve Türkiye'de yırlanan. Aslında Türkiye'nin türküsü ama Kırım'da yırlanmış evvelden. Mersi dey Azerbaycan türküsü, bilmeyim endi. Yoq, yoq. Bu Po-turetski. Doğru, Türkçe türkü. Evet, evet. Şimdi, yani onun şeyinden belli de. Endi sesiñ biraz kendine keldi mi? Keldi. He. Keldi, Allağa şükür. Keldi. Qardaşım, senen de körüşmedigimizden beri türküleriñizi biraz, biraz sağındıq yani. Sağındıq. E, diñlemek isteyik. Şimdi nasıl türkülerden olacaq? Böyle bir Gider isem Üskütün dağları desek olurmı? Olur. Abla. Artından mı sıra? Bir Refat ağayı bir hatırlayıq mı? Srazu eki türkü. E, olsun. Olur mu? Yırla. Nu, davay, öyle olsun. Beş daqqa hatâ bı endi perekur da olsun onıñ arasında. İç olmağanda. Yahşı. Şimdi Gider isem türküsini bir diñleyik. Yahşı. Enver, buyur. Kendisi düşün ağlamaz, sızlamaz. Özümizniñ türkülerni eşitkende yürek öse. Babalardan qalma Atalardan. sözür, Kendi düşen ağlamaz, sızlamaz. Maşallah. E, işte. Siz de yahşı yırlaysız. Bek yahşı ana, ana, ana türkü. Ana, ana, aziz anam yırlaysız da. E. Bek yahşı. Tünevin de eşittim radiodan. Allah razı olsun. Er kün eşitem. Sağ oluñız, çoq teşekkürler. Sağ oluñız. Eşqiñize deyik her zaman. Ama bu türküde işte baqıñız şimdi men onı deyim de, kendi düşen ağlamaz. Da. İşte düşmemek içün ya da ağlanacaq hale qalmamaq içün biraz işte her zaman tüşünip işimizi yapayıq, hayatımızı oña köre keliştireyik, yaşayıq, sevgili dostlar. Türkülerimizde çoq güzel manalar var, çoq derin manalar var. Manalı, manalı türküler. Ya, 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 ya. Sen biraz hazır raatlan, şimdi gene devamı olacaq, baq. Bir şey diycem de, böyle güzel böyle yır sevesiñiz, oyun sevesiñiz. Bek sevem. Geldikten soñ böyle bir bizim böyle bir belkim her angi bir taqımlara, muzıka, yır taqımları, ansambl, oralara bir varayım demediñizmi? Yoq. Arada iştirak eteyim demediñizmi? Men oynay edim, yırlay edim, no böyle vot publiçno böyle bir yerge barğanım yoq. Prosto men kak-to utana edim. Em de mına şimdi prosto men yüregime tüşti ço-to mına bu. Çoştı yüregim, baracam studiyağa. Öyle mi? Mına siziñ mına bu peredaçanı baqqan soñ ço-to bir aves ettim sizge kelmege. Sağ ol. Mına muzıkantlarnı da begenem. Sağ olsunlar balalar. Yahşı çalalar. Siz de yahşı alıp barasız. Alla razı olsun, Özüñiz de çoq sağ yahşı olun. yırlaysız. Onıñ Çoq içün sağ mına olun. yüregim çoştı, Enver zvonit etti, aysa barayıq dedim. Men doğrusı Çoq sağ olun. aytqanda, sizni sağındım baştadan. Öyle mi? Türkü yırlamaqtan bir, sizni sağındım. Da. Ye, Alla, Alla, Da, çoq da. sağ oluñız ya. Şu yarım yıl körmedim sizni. Uh. Yarım yıl körmedim sizni. Ne güzel, güzel, çoq sağ oluñız ya. Sevindim, çoq sevindim. İnanıñız, inanıñız. İnanamız. Biz sizlerni sağınamız, biz de sizlerni sağınamız. Ğaliba, çalğıcılarımız da sağına da, olar da bir şeyler deyler onda ama. İşte. Amma inanıñız, biz öyle ekranlarda da aytamız da, boşuna degil o sözler. Sizleri tez-tez körmek isteyik. Amma onı da deycem, tekrar-tekrar aytam er zaman, yani bir kere, iki kere yayla boyunda oldım da, ondan soñ men gelsem olmaz, varsam olmaz diyen bir şey yoqtır. Mına, gelecek programda qısmet olsa, Eski Qırım taraftan gelecek, Eski Qırım taraftan gelecek. Emir Üsein, Evet, o mu? e, emceñiznen, babañıznen çalışmış Emir Üsein insan. mi? Emir Üsein ağa var, Sudaqlı. Bilesiñiz ya? Sizi de, a, baq, orasını da dedi, baq, Sudaq, Qutlaqlı. Sudaq taraftan, evet. Qutlaqlı dedi, baq, kendisi de. Orasını aytmay edim ama, işte, o sizlere de selâm söyledi ve gelecek inşallah ileride, mana a bu ögümizdeki programlarda, o da Refat ağaynen ve Medat ağa rahmetlilerinen çalışmış. Toy, toy, Evet. Toy çaldılar. İşte, onıñ da selâmları var, inşallah onı da bekleyik. Şimdi, büyük anamızın adı ne edi? Bitamızın adı? Selime. Selime, ya? Amma siz er zaman, baq, anañızdan eşittirdiñiz, işte, olarnen otur. Siz böyle bir türküler hatırlaysıñız. Size bir rica etmek isteyim de, böyle bir Çantam türküsi var ya, çantama baqtım, o mudır o? E, e, e. Odur. Soñra, işte, doğğan yerim miydi? Da, doğğan yerim mına. Böyle bir- Qırımda yaşağan adamlarğa bağışlayım, epsine. Sevgili dostlar, öyle gönülden Da, çıqan sesi da. bu olacaq. Bütün Qırımda yaşağan özümizniñ halqqa bağışlayım. Keliñiz şimdi oları alayıq bir sizden. Ek, podrâd eksin de. O, he, yavaştan böyle oturan yeriñizde, mümkün olsa, Qırıma, Qırımda yaşayan bütün halqımıza bağışlayım deysiñiz, doğğan yerimi bir alsaq, nasıl olur bilmiyorum. Yahşı. Buyurıñız. Doğğan yerim dere töpeli, Adın da sorsañ Qırımlı derler. Doğğan yerim dere. Adım da sorsañ Qırımlı derler, Asretli yurtuma derler, Yüregim de yaralı. Asretli yurtumu da derler, Yüregim de yaralı. Varalmadım, köralmadım, doyalmadım Hoş bülbuller sesine, Yüksek yayla töpesine. Qayttım da Qırımğa dostlarımnen, Halqımı da yurtuna. Qayttım da Qırımğa dostlarımnen, Halqımı da yurtuna. Oynar deñiz dalğası, Em güzeldir avası. Oynar deñiz dalğası, Em güzeldir avası. Er bir dertke yaraşır, Öz Qırımnıñ avası. Er bir dertke yaraşır, Öz Qırımnıñ avası. Almadım, köralmadım Hoş bülbuller sesini, Yüksek yayla töpesine. Qayttım da Qırımğa dostlarımnen, Halqımı da yurtuna. Qayttım da Qırımğa dostlarımnen, Halqımı da yurtuna. Eşqıñızğa. Çoq güzel oldu, sözleri de böyle çoq nazik türkü, amma men bunı iç eşitmegen edim. Bu yahşı türkü. Yahşı türkü. Tap Özbekistanda yırlay edik biz onı. Siziñ babañız? Da, babam. Babañız yırlay edimi bunı? Da, babam o qadar türküler, mına Rifatnı babamnen anam ögretti türkülerge. Rifatnı, mına babasın. Evet. Biz epimiz eşite edik onı. Ee, Yaş, mına ufaq vaqtından. Şimdi bunı bütün halqımıza bağışladıñız, Qırımda yaşağan. Bağışladım, mına. Kelmegen bizim vatandaşlarımız da kelsinler Qırımda. Mına er avası, avası yaraşa, er kesge yaraşa. Evet, evet. Güzel türkü oldı. Gerçekten de güzel türkü. Sözleri yahşı, e? Çoq, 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 çoq. Siz de çoq güzel yırladıñız. Siziñ böyle gene bir içiñizden gelen türkü, Siziñ çantama baqsam. Bir onı da bir alsaq şimdi. Ondan soñ Enver. Baq, bir-bir artından yırlar alacam senden. Bir-bir artından? E. Buyurıñız, mikrofonı alıñız, abla. Buyursañız, öyleyse, çantama baqsam. Saba erte qaqsam, çantama baqsam. Yollara bıraqsa, Yazılmış bu yazılar, Yanar giderim. Sağ oluñız, çoq sağ oluñız, çoq sağ oluñız. Çoq güzel. Sesiñize, yüregiñize sağlıq. Allah razı olsun. Şimdi keliñiz, Enveri bir yırlatayıqmı? Yırlatıñ. Nasıl, begenisiñmi? Begeneyim, neçün begenmeyim, begeneyim. Tem bolее birinci kere men keldim mına. Ya kerçekten de evel hiç böyle bir televideniyada böyle yırladıñız ya oturdıñ, öyle oldumı hiç? Nu, Simferopolge keçken soñ kelgen edik, koneçno. Nu, el-ele peredaçağa kelgen edik. Siz, siz El eleye gelmiştiniz, doğru. Amma onda misafir olaraq böyle şey, seyirci olaraq oturğan ediñiz. Narket. Amma yırlamağan ediñiz, ya? Yoq, yoq. Narket Ramazanovnıñ olan programındaydınız, ya? 20 yıl oldı ona, baqıñız. Ya, nasıl vaqıt keçe, ya. 20 yıl keçti, baqıñız, kak bıstro. Refat, sen o vaqıt, Vallahi, Refat deyim, baq, her zaman Refat deyim, baq. Allah ona rahmet eylesin, saña uzun ömür versin. Sağ ol. Sen 20 yıl evel ne yapa ediñ? Çapalayıp yüre ediñ ğaliba azbarlarda, ya? Öyledir, e. Misafirlikke kele edi mağa. Öyle mi? Biz bara edik. Tez-tez kelesiñizmi misafirlige? Kelemiz, niçün kelmeymiz? Yaqında men barğan edim. Alam da kele bizge. Sağ olsun. Men sevem, bütün qardaşımnıñ balalarını bek sevem. Maşallah, maşallah. Episini sevem. Olar da sizi tez-tez ziyaret Zeniyniñ eteler. balalarını da, Rifatnıñ balalarını da, Midatnıñ balalarını da. Olar maña can bereler, men de olarğa can berem. Bek Ay, sevem olarnı. maşallah. Böyle sevgiñiz, Allah sevgiñizi arttırsın bir-birine, bir-biriñize. Çoq sağ oluñız. Öyle de olması kerek. Er zaman. Mana şimdi mübarek üç ayların içindemiz. Hepimize üç aylarımız mübarek olsun. Qandil gecesi keçti, Regaip qandili, abi yaqında cümlemize mübarek bütün olsun ve Allah Ramazanlara hayırlısı ile yetiştirsin. Ziyaret etiñiz, bol-bol ziyaret etiñiz büyükleriñizi. Buyur. Üskütün dağları ondan soñra söyletme derdim büyüktür. Dağları dumanlı taşlı, Menden bir ğarip anam var, Közleri yaşlı. Bir ğarip anam var, Közleri yaşlı. Doldur, doldur qadehi, Zeher içilmez. Em asretlik, em ğurbetlik birden çekilmez. Em asretlik, em ğurbetlik birden çekilmez. Giderim, giderim, yolum da tükenmez, Dönerim, bakarım, kimse körünmez. Dönerim, bakarım. Kimse körünmez. Kene yeşilendi dağlar, Kene yeşilendi dağlar, Yüzüm küler, qalbim ağlar, Yüzüm küler, qalbim ağlar. Ya sen, ya men yanmazmısın? Ya sen, ya men yanmazmısın? Yar civan olsa, sarmazmısın? Yar civan olsa, sarmazmısın? Yağmur yağar sepede sepet, Yağmur yağar sepede sepet, Qulağıñdan altın köpe, Qulağıñdan altın köpe, Uyatırım öpe de öpe, Uyatırım öpe de öpe, Ya sen, ya men yanmazmısın, Yar civan olsa sarmazmısın? Maşallah, maşallah. Maşallah, maşallah. Çoq sağ ol, çoq sağ ol, sesiñe sağlıq, Sağ ol, güzel. sağ ol. Ya, Maşallah, güzel oldu maşallah. türküler ya. Şimdi yan, alan yanımda böyle laf ettiyik de öz arada. İşte sen yırlaysıñ, qardaşını hatırlay. Da. Ve senden de çoq razı. Gerçekten de heyecanlandı. Ama Sizden de biz razımız. Sizden. Sağ, sağ oluñız. Allah da razı olsun cümlemizden, sizden de. Çoq sağ oluñız. Çağırğanıñız içün, able yahşı şeñ, şeñ, ne, peredaça yapqanıñız içün bek razımız. Çoq sağ oluñız. Er vaqıt yapıñız. Evet, evet, çoq sağ oluñız. Da. Er vaqıt sizleri göreyik studiyamızda. E. Er vaqıt tatlılıq, muabbetlik olsun. Dünyada barış, yani Muabbetlik. Güzel, muabbetlik, güzel muabbet hayat olsun. Vatanımızda doya-doya yaşayıq. Şimdi, abla, programmamıznıñ soñuna keldik de. Amma siziñ şimdi bir türküñizi almazdan evel halqımıza, işte, gönlüñizden çıqan ne sözler varsa kim içün, buyurıñız. Arada işte böyle beraber geldiñiz, çoq güzel oldu. Sözleriñizi alsaq, ne demek isterdiñiz halqımıza, ailelere, gençlerimize ne demek istersiñiz? İlle güzel sözleriñiz vardır. Ebet. Birinciden, bütün Qırımda yaşağan bizim halqqa savlıq, selâmetlik isteyim. Çoq-çoq balaçıqları olsun, ana tilimizni unutmasınlar. Balaların da savlıq olsun, balaların muzıkal mekteplerine bersinler, çalğıcılar olsunlar, şeñ olsunlar, oynasınlar, yırlasınlar. Yaşayış tez kite, onıñ içün davranmaq kerek, tez-tez onı yapmağa. Vot. Türkü yırlasañ, şeñlenseñ, soy-sopnı tanısañ, yahşı olasıñ, göñlüñ açıla. Yani medeniyetimizi yaşatsañız güzel deysiñiz, de? Da, da, medeniyet ösmek kerek, yahşı olsun, v obşem. Sağ oluñız, Alla razı olsun. Birlik olsun, mına, bütün halqımız birlik olsun, bir-birlerini İhtibar etsinler, sevip saysınlar, balaçıqları össinler, institutlarda oqusınlar, yahşı-yahşı muzıkalnıy mekteplerde osobenno, vot, bek sevem muzıkalnoye takoye, Çoq sağ oluñız. yırlasınlar, vot, mına, baqıñ nasıl yahşı çalalar ğaripçikler, Çoq vot, sağ ya oluñız. hoçu takoye, vot. Evet, çoq sağ oluñız, teşekkürler. Potomu çto men östim, mına, çalğıcılar arasında östim, mne eto vot kak hleb. Vot eto, vot eto vsö, muzıka, pesnâ, tantsı, eto hleb. İleride gene bekleycemiz sizi Qısmet studiyamızda, olsa. baqıñız. İleride studiyamızda bekleycemiz. Çoq güzel türküleriñiz var siziñ. Çoq No, teşekkürler. ögrenmek kerek, prosto Evet, ya evet, eto. evet. E, çoq güzel, çoq güzel, çoq güzel. E, Refat oğlu Enver, sen ne demek istersiñ? Çoq sağ oluñ bizni çağırğanıñızğa. Tamam. Balalar da sağ olsun. Bütün halqımıza ne demek Halqımızğa selâm yollayım, bizim baqqan adamlarğa, Siz de sağ oluñız. Alla razı olsun. Sevgili dostlar, vaqıt ayırıp bizimle beraber olduğuñız içün çoqtan-çoq teşekkürler. Bu güzel sözler hepsi sizler içündir. Elbette, evlâtlarımız neyi sevse, neyi begense, ona yöneltmek ve sanatımız, medeniyetimiz ille biz onınen beraber, ana tilimiznen beraber yaşamamız gerek. Ebet. Onı ögrenmek degil, onı bilmek kerekmiz, Bilmek her vaqıt kerek. dedigimiz kibi. Da. Ve gönülleriñiz her zaman hoşnut olsun, evleriñizde mabetlik olsun, bereket olsun deyim. Yayla boyu programmasında, diger programlarımızda körüşmek üzere deyim. Allaha emanet oluñız. Sevgi ile qalıñız, afiyet içinde oluñız. Şimdi ablamızdan türkü alacamız, ondan haytarma oyun ile programmamızı bitirecemiz. Ayşem türküsü bu kime Anam adı, bağışlana? anam adı Ayşe edi, oğa bağışlayım, rametli anama. Allah ruhunu şad eylesin hepsiniñ. Ayşe türküsini öyleyse sizi ortaya davet etecem. Ayşe türk, Ayşem türküsini yırlaycaqsıñız, artından haytarmaya beraber oynaycaqsıñız. Nasıl Oyun, olur? oyunğa tüşecek. E, haytarma ile beraber. Kene, Buyurıñız. kene anda. Buyurıñız, buyurıñız, ortaya buyurıñ. Ayşem, sendeki közler mende olaydı. Ayşem, sendeki közler mende olaydı. Közleri sende, sürme çekmek mende, Ölerim ayrılmam men senden. Közleri sende, sürme çekmek mende, Ölerim ayrılmam Ayşemden. Ayşem, sendeki eller mende olaydı. Ayşem, sendeki eller mende olaydı. Elleri sende, dizligi mende, Ölerim ayrılmam men senden. Elleri sende, bilizligi mende, Ölerim ayrılmam Ayşemden.